I fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Byensir, latansyon sa wikenn in lo Lerop, kot i annan detrwa lig ki'n ofisyelman lans zot sezon. Legzanp, Lalmanny ek Langleter. Me nou pou vwar sa en pe pli tar dan sports enternasyonal. Me pour la, nou konmans avek sports nasyonal, foutbol. Lekip Saint Michel in konn son senkyenm viktwar dan lig tranzisyonnel e zot in osi vin premye lekip pour bat Saint Louis dan sa lig. Yer Saint Michel ti skor senk fwa kont Saint Louis e fer viktwar par en lekar trwa gol. Sa defet i osi anpes Saint Louis mont premye lo klasman, pozisyon ki pe touzour okipe par Northern Dynamo. Nou zwenn Jefferson Kilendo avek bann detay sa match. Apre ki zot ti draw dan zot dernyen rankont lig tranzisyonnel, Saint Louis e Saint Michel ti pe rankontre pour en dezyenm fwa. Toudmenm, Saint Michel ti montre son lentansyon apenn 7 minit dan sa match, ler ki Malgas Evariste i santre, se Yannick Gilly ki ouver skor sa rankont. Menm si golkiper Michel ti'n touse, pa ti kapab aret sa lese latet konpletman. Repons Saint Louis kont enn son pli vye rival dan foutbol Sesel ti 4 minit pli tar, ler ki Malgas Tahiri i santre, Jerick Vidot i war son lese ganny bloke par golkiper Jalil Servina. Sa lekip an ble ti a la resers sa gol egalizasyon e detrwa minit apre, kiper Servina ti bezwen kit son laliny gol pour repous danze. Lot kote, sa lekip baze Anse aux Pins ti reste danzere dan latak, swivan en corner, Yannick Manou ti fors golkiper Malgas Michel met en bon parad. Me dan 18yenm minit, lo pas Carl Hall sorti dan milye laplenn, Tahiri zwe vitman pour Jerick Vidot, ki li skor avek en lese first time pour met Saint Louis egal en gol partou, menm si i paret ki golkiper Jalil Servina ti'n fer en touse. Apre sa, dan 28yenm minit, Saint Louis ti ava'n kapab pas antet pour premye fwa dan sa rankont, me letan Dean Moté i konbin avek Elijah Tambou, golkiper Servina ti pre pour pey le konsekans sorti avan ler, erezman i ti retourn atan pour defann son gol. Saint Michel ti ganny en senkyenm corner dan premye lanmwatye, zot ti tre danzere dan bann sitiyasyon parey, isi, voli defanser Yannick Manou i ganny sove par golkiper Michel. Presyon Saint Michel toudmenm ti peye dan 46yenm minit zis avan half-time, ler ki ansyen zwer Pointe Larue Bazar Brothers, Jean-Claude Bellamy, i reisi bat golkiper Saint Louis avek sa lese zis an deor kare. Son lekip i al dan vestyer avek lavantaz de gol lo enn. Apre, dan dezyenm lanmwatye, Saint Louis pa ti tarde pour egalize, selman 4 minit ti ase, Carl Hall i skor apre bon travay Elijah Tambou. Skor ti'n ariv 2 lo 2. Me Saint Louis ki ti'n devret evite perdi sa match pour reste byen dan lakours pour sanpyon lig tranzisyonnel, ti ekspoz zot defans avek bokou lespas ki zot ti kite. Zis dan 63yenm minit, Norris Bibi pa ti kapab skor swivan cross Evariste. Me Saint Michel ti pou koriz son fot dan 70yenm minit, letan ki boul i sorti kot Ali dan milye laplenn pour li vak li, lo bout son sant Evariste i redonn lavans, sa fwa si 3-2 Saint Michel. Sa lekip Anse aux Pins pa ti ankor fini avek Saint Louis e zot ti pli dominan dan sa dezyenm lanmwatye, byen vit avek bann kontatak. Dan 38yenm minit, Livakli i pas tou ki dan son semen pour met skor 4-2 avan ki Saint Michel ti pou ganny en penalti dan premye minit letan adisyonnel, letan ki zwer ranplasan Johan Waive i met Norris Bibi ater dan kare, refri Emile Fred i donn en penalti. Sa atakan Malgas, Livakli, ti skor son dezyenm gol personnel dan sa match. Skor final ti 5-2 dan faver Saint Michel. E apre match, Johan Waive ti ganny en kart rouz pour en dezyenm kart zonn apre serten parol esanze avek refri Emile Fred. Zisteman, Saint Michel i konn son senkyenm viktwar kote sis draw ek en defet, tandis ki Saint Louis sa ti son premye defet akote set viktwar e trwa draw. Depi Lendi, konmsi nou koze nou tou ek bann coach, nou donn nou moral akoz lig pe al konmanse apre bann 10 zour. Konmsi sa game ozordi, konmsi donn nou moral, konmsi nou anvi bat Saint Louis, konmsi avan lig konmanse. Konmsi Saint Louis osi, bon lekip, pa ankor perdi sa konpetisyon, konmsi nou ti'n kontan bat li ozordi, konmsi nou kapab, tou bann siporter deryer nou kapab konmans annan tourne, konmans annan konfyans, e ki nou, koumsa ki nou kontan ki nou bat St Louis ozordi. Premyerman, letan ou get kalite gol ki nou'n concede, i pirman bann fot lo nou par. Letan ou gete, bann, St Lucie in score zis bann gol lo bann counter-attack ek nou, kot nou mank konsantrasyon, bann dimoun dan defans, swa pour clear en boul oubyen ariv devan gol pour nou tap en boul dan gol, nou pa fer, tim i counter nou. Me selman li menm li, letan ou get nou game, nou dominant, nou kapab dir, an term posesyon balon, me selman at the end of the day, ou konnen pour dir gol i pli enportan. E nou'n concede bann gol ki bet. E nou konnen zot pe kite sa semenn, zot annan zot match Lafrik pour zot al zwe, Champions League, kalifikasyon. Petet, ki mannyer ou pe regard sa match la deza, menm si zot in ganny sa, zot pe match konpetisyon, me pa neseserman la deswit, me sa enn ozordi ti en match ase o nivo pour ed zot en pe. Well, anefe, i ti pou en match ki ti pou ed nou en bon pe, me selman an menm tan osi, nou prezan nou bezwen en pe pli caution. Akoz aktyelman nou annan plis ki en mwan nou pa'n zwe okenn match ofisyel. Nou zis tourn dan sezon, nou fer bann test match ek bann tim. E nou enn bann lekip ki'n ganny plis afekte avek Zwe de Zil, akoz nou annan plis zwer ki dan lekip nasyonal. E la nou pli gro konsern se ki nou annan bokou bann zwer ki'n vini sorti dan lekip nasyonal, swa zot blese, nou bezwen poz zot. E pour nou, nou pe esey travay ansanm prezan pour nou kapab aziste lekip. Me an menm tan osi, letan ou pe get ozordi, konnen bann zwer pe mazin plis sa game enternasyonal ki la. E se sanmenm sa kekfwa ou war pour dir zot pa pe donn sa maksimum akoz zot pe mazin blesir, bann keksoz koumsa. Nou reste touzour avek foutbol. Lakademi All Star ki baze Victoria in dir ki zot in konmans vwar serten progre avek bann zenn talan ki alors redonn lespwar foutbol Sesel. Sa lakademi ti lanse an Desanm lannen pase. Annou konn plis atraver sa reportaz Georges François. Anviron 3 er apremidi, Vandredi pase, kot laplenn Freedom Square, serten zanfan lekol sorti La Rosière, Mont Fleuri, Bel Eau, osi byen ki Anse Boileau, ti pe konmans met pare pour en sesyon lantrennman, kot la zot pe al aprann e depiste zot kapasite. Pour reisi fer sa, disiplin i sa enn premye, i vo lapenn annan sa, vedir ariv boner kot sa bann preparasyon ki baze lo zwe e fer zanfan konpran, apresye e devlop foutbol. Me akoz sa non All Star Lakademi? Ki fer nou tim i apel All Star Youth Academy. Zonm ki deryer sa se Che Dorasamy. Apre nou annan Jerry Cesar, i annan mwan menm, i annan mon frer, Vincent Dorasamy, Marc Mathiot, Basile. George, nou pe target bann marmay 5 an, 6 an, 7 an, bann marmay ki ou kapab dir dan primary school avek, wi, marmay dan primary school. Wi, sa All Star Lakademi pou konmanse, parey Bernard Dorasamy fer resorti, i anba gidans serten vedet dan foutbol Sesel. Konmans avek sa enn ki'n kong menm, Jerry Cesar, pilye, zwer milye laplenn lekip Sesel, osi byen ki Rangers en lepok. Marc Mathiot, en defanser solid St Louis Sesel. E pa bliye nou pti Michel Platini lokal, Vincent Dolor Dorasamy. Apre san dout atakan ki rarman mank gol, Bernard Dorasamy, dan son lepok tousala. Donk, i donn sa lasirans ki sa bann zenn pou ganny maksimonm e zot pou bezwen anmas otan posib. Nou swa nou target bann zenn, nou desann pli ba. Sa se pour ganny bann marmay basic, pirman basic. Bann senp, senp pti keksoz, basic. Wi, akoz nou santi plito nou desann anba. Ankor en fwa, sa i nide Che Dorasamy ki nou'n met ansanm. Wi, sa i nide nou desann anba bann marmay. Apre nou marmay ki annan bann problenm behavior, ou konnen sa problenm sosyal dan pei. Se nou vini ek sa linisyativ pour nou kapab met sa ti apel All Star Youth Academy. George, nou annan enn isi, nou annan marmay ki parpiye en pe partou, marmay dan diferan lekol. Wi, nou annan en lot ankor ki nou'n mete lo La Digue. Wi, se Vincent Efrazi ki pe ansarz lo La Digue. Si bann paran i enterese, akoz marmay la, George, ozordi marmay pe zwe dan ver. Merkredi marmay zwe dan kouler oranz. Sa i bann pti linisyativ ki nou le anmennen, akoz foutbol, ou konnen, George, foutbol in ganny tape bokou sa dernyen 10 an. Wi, akoz nou napa zwer ki pe monte. So, nou swete kekfwa nou ganny led avek bann lezot dimoun, ki akoz sa i pou benefis lasosyete. Wi, pou benefis bann zenn marmay, wi. Ou konnen ki parler en group zanfan, la fodre dir, i annan diferan karakter ki monte, i toultan dir difisil pour travay avek, me ler en zanfan i kontan en keksoz, i pe vwar ki ou osi ou apresye sa ki i pe fer, alors la, tou keksoz dan li menm i pas fasil, vedir ler ou annan bann kontrol pas ki mannyer pour tap boul, tou keksoz i vize ver devlopman sa zenn zanfan. Si nou lo bon semen, nou konmans sa depi Desanm lannen pase. La nou lo finisyon, nou konmansman Out. Nou annan bann bon se. Nou menm annan bann pti konpetisyon ki nou pral fer. Nou pral fer bann pti Cable Cup, kot nou pou envit bann lezot akademi pour zot kapab join in, vin have fun. Sa la zot, nou annan bokou, manrmay vin zwe. Anmenmtan zot aprann sa basic. Basic, nou koz kontrol, pas, dribble, lekel ki dir ou en zour nou pa war enn nou Alpha Balde, enn nou Philippe Zialor la ater. Sa i nou target. Pour bann zanfan, en letan pas ansanm, i pa ler, ou konn zanfan i toultan kontan reste an zwe, i dan sa laliny osi ki la sa lakademi i met sa lespri, alors keksoz i ganny montre touzour avek en pti konpetisyon par group, avek bi ki la bann zanfan i kontinyen apresye. Mon vreman enjoy. Letan mon vin la, war bann pti marmay, vre marmay sa la, zot vin zwe. So mon pa dir ou, be si tou, anyway, si dan 10, 15 dimoun i fer sa, dan sak bann distrik ou bann rezyon ki nou apel li, be nou lwen, Georges. E so mwan, ankor en fwa, Georges, mon pa la pour montre ledwa lo personn. Nou le fer keksoz ki byen, mon santi byen, mwan. Be so mwan fer las bann dimoun ki anler. Bann dimoun ki anler, apresye keksoz ki byen. E se sa, ou bezwen ede, ou bezwen ede, akoz i koute pour vin la, Georges. Ou bezwen donn iniform, i annan fee ki bann paran i peye. Pa en gro fee, Georges. Akoz nou, nou pe target bann marmay, bann marmay ki dan, nou konnen Sesel i annan bokou problenm sosyal. Nou ed bokou bann paran ki zot zanfan i kapab vin 1 erdtan, 2 erdtan, zot i aprann bann pirman basic. Zot vin la, vin enjoy. Wi, Georges, mon annan lespwar. E deza serten sa bann zanfan 15 an pe dir ki zot anvi reprezant Sesel dan en konpetisyon enternasyonal. Bon, mon vin akademi pour mon aprann zwe foutbol byen, epi pour mon vin en bon foutboler, fer Sesel proud, si mon kapab. Sa en gran loportinite pour mwan, pour mon kapab vin Sesel demen, pour mon kapab byen fer mon letid, pour mon zwe byen. E ki mon vin zwe pour Sesel pour ganny meday lor. Mwan, pour mwan, sa lakademi i enn ki edan. Fer nou aprann depi pti, war Sesel menm, national team, napa sa kalite zwer, e nou bann coach isi pe aprann nou pour vin sa bann, pour ranplas sa bann demen. Vwala. Dan sa lakademi, pa zis annan bann garson, i osi annan de fiy ki zot osi zot anvi konn plis dan foutbol. Pour nou aprann mannyer zwe. Apre pour nou, konmsi si annan aktivite pour nou partisip ladan. Mon santi mon kontan sa sport, mon kontan zwe foutbol, i gou pour mon zwe. E pour bann pti zanfan 6 a 8 an, akote sa pti konpetisyon, sak fwa i annan sesyon lantrennman, sa i gou menm, zot osi pe mazin foutbol Sesel kot en zour i kapab konn zot. Mon pe aprann pas e zot kontan pas. Ki nou ti pe al met en gol apre, ti Morin, ti Ver in vini tap deor. Nou'n vini akoz pour nou al practice, prezan pour nou aprann konman pour zwe foutbol. Mon vini akoz mon kontan, prezan mon war bann dimoun, bann marmay pe train. Mon vini akoz mon kontan. Mon vin foutbol akoz mon prefere sport. Apre, letan mon ti gran, mon ti a kontan zwe dan pei deor. Mon kontan vin foutbol akoz mon ti a kontan al dan pei, al fer bann pti aktivite. Mon kontan akoz la i bon pour nou train, i bon pour nou servi nou bann skill pour nou tap dan gol, akoz pour nou kapab fer nou bann keksoz dan kon pour nou fer li ler nou al dan pei deor. Mon kontan vin la. Mon'n vini pour mon aprann foutbol e ki mon kapab zwe byen ler mon gran. Mon gete ki mon kapab pli konnen ki mon seye ki mon manman in fer mon vin aprann akoz lontan mon pa ti konn tap boul ler mon ti ankor pti baba. Ebyen, nou vwar volleyball aprezan. Apre bann match yer, bann aksyon in kontinyen ozordi avek ankor de match lig dezyenm divizyon ki'n zwe Gymnase La Promenade. Dabor dan match fanm, Juniors i bat Trials 3 set lo 0. E dan match zonm, i lo sa menm skor 3-0 ki Saint Louis i ranport son match kont La Digue Brothers. Ebyen vwala, nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Zwenn nou ankor demen.